Видза оланныд, кыдзи пыртӧ кадӧ, видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Военнӧй наука. Пригодится для службы в армии, расширение личного кругозора. Ухтаса ДОСААФ-ын аскиа 15 призывник заводитісны дон босьттӧг велӧдчыны Ц категория водитель вылӧ. Гӧгрӧс пас. Выработанные участниками ассоциации предложения были включены и в налоговое, и трудовое, и пенсионное законодательство. 30 во тырӧ Полярнӧй кытш да Ылі Войвыв каръяс котырлы. Мудӧгысь экспозиция вылӧ. Была проделана такая очень кропотливая работа. Во-первых, по очищению. Уна нэмся эмбурлӧн олӧм йылысь висьталӧ реставрациялӧн искусство выставка. Владимир Путин вынсьӧдіс ДНР да ЛНР, Запорожскӧй да Херсонскӧй обласьтъяс Россияӧ пырӧм. Президент кырымаліс Конституциялысь федеральнӧй оланпасъяс. Индӧмаӧсь странаса выль регионъясын кад кежлӧ веськӧдлысьясӧс. Наӧн лоисны воддза юрнуӧдысьяс. Тайӧ Денис Пушилин ДНР-ын, Леонид Пасечник ЛНР-ын, Владимир Сальдо Херсонскӧй обласьтын да Евгений Балицкий Запорожскӧйын. Казьтыштам, оланпас баласӧ вынсьӧдіс Федерация Сӧвет, а водзынджык и Госдума. Бурӧ, мый ми примитім Россияӧ Донбасса олысьясӧс. Кӧкъямыс во найӧ олісны Киевса режим улын. Унаӧн погибнитісны, киссисны керкаяс, каръяс. Миян страна босьтіс йӧзӧс ас борд улӧ, и со мый та йылысь мӧвпалӧны миян регионса олысьяс. Ой, конечно, правильно. Конечно, правильно. Это же Россия наша. Просто непонятно, как это вышло, что они отсоединялись. Ну, они были раньше, как говорят, по истории, жили у нас в нашей республике. Ну, не в республике, в России. Правильно. Почему? Потому что люди-то ведь не виноваты, что там воюют. Все хотят мира. Я считаю, правильно. Там тоже люди наши, российские. Да, я вообще-то согласна. Это наши русские люди. Почему мы не должны за них стоять? Ну, конечно. Почему? Ну, потому что это наша страна, она всегда всем помогает. Ну, я так думаю, правильно. Почему? Ну, потому что если они всегда были Россией и с Россией связаны, зачем им запрещать всё это российское? Если руководство страны приняло такое, значит, так и надо. Правильно делаем, что спасаем. Они же сейчас как свои, как наши родные. Конечно, правильно. Почему? Я полностью согласна. Потому что мы одна страна, Россия. Правильно, о чём разговор? А почему правильно? Ну, а потому что они наши были. Гренада челядьлӧн лагерысь, мый Сыктывкар улын, муніс резервистъяслӧн нёльӧд котыр. Мобилизация улӧ веськалісны Печора да Чилимдін районысь мужичӧйяс. Медводз найӧ уськӧдасны тӧд вылӧ, мыйӧ велӧдлісны армияын. Кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъясӧн мунӧны Комиысь аскиа боечьяс, висьталас Павел Королёв. Стрӧйын аскиа рядӧвӧй, сержант да офицеръяс. Тайӧ лунсяньыс найӧ абу нин запасынӧсь. Юкӧна мобилизация торйӧн бура петкӧдліс, кутшӧм найӧ войтыр. Ӧти лунӧ найӧ вежисны став ассьыныс олӧмсӧ да колисны матыссаяссӧ. А тайӧ вермӧны вӧчны сӧмын збыльысь вына йӧз. И налы повестка — тайӧ абу кутшӧмкӧ бумаг. Мне пришла повестка всё-таки. Я долго не думал, пошёл в военкомат и всё, оказался здесь. Служил в ПВО, зенитный дивизион, младший сержант. Висьталӧны, сьӧлӧм выланыс пӧ кыпыд, но стӧча тӧдӧны, мый сэні, Коми муысь ылын, оз ло кокньыд. Век жӧ та вылӧ видзӧдтӧг найӧ дасьӧсь збыльмӧдны странаын сувтӧдӧм могъяс, а гортын мужичӧйясӧс, дерт, кутасны виччысьны, а найӧ сетісны кыв, мый бӧр локтасны. Есть отец, брат, девушка ждёт. В общем, когда приду с войны, пойдём сразу в ЗАГС. Республикаса юралысь, коді таӧдз пырӧдчыліс нин тышъясӧ, корис резервистъясӧс видзны асьнысӧ да стӧча збыльмӧдны командиръяслысь приказъяс. А республика отсалас ставнас да пасьтӧдас найӧс кокъяссянь юрӧдзыс. Ищем все возможности, особенно по физической защите. Наколенники, налокотники, бронежилеты, бронесферы. Но за этот месяц, когда вы будете проходить подготовку, значит, наша задача всё найти. И мы эту задачу выполним. Став бур кывйыс висьталӧма, могъяс сувтӧдӧма, сетсьӧ шагом марш команда, и резервистъяс мунӧны пуксьыны автобусӧ. А колльӧдӧны кузь туйӧ найӧс, дерт жӧ, «Прощание славянки» марш улӧ, мый эз нин сэтшӧма юргыв миян странаын матӧ 80 во. Павел Королёв, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Кулльӧдісны боечьясӧс и Ухтаын. Тайӧ 45 морт Ухта да орчча Сосногорск районысь. Налӧн юкӧн мунӧ дорйыны чужан му ас кӧсйӧм серти. В своё время я не служил, и поэтому пришёл, написал заявление именно добровольцем, чтобы в этот раз пойти отслужить со всеми. Большая, очень грамотная работа проводится сотрудниками военкомата Ухтинского. Всё объясняют, всё подсказывают, говорят, что брать с собой, какие вещи. Кык автобусӧн мобилизуйтӧмаясӧс нуӧны культура дворечсянь Сыктывкар дорса Гренадаӧдз, а колльӧдӧны найӧс унаӧн. Горжусь. Вот, всё. Ну, естественно, настроение такое, но будем ждать с победой. Мунтӧдзыс аскиа боечьясӧс чолӧмалӧны артист, военком, Ухтаса веськӧдлысьяс. Как человек, который прошёл войну в Афганистане, который слышал свист пуль, хочу сказать вам одно. Вот было большое желание и очень большая мечта вернуться домой, увидеть своих родных, близких, обнять их, что я и вам желаю. Я уверен в том, что так и будет. Вы вернётесь, увидите своих родных, увидите своих близких, вернётесь героями. А сэсся вичко петкӧдлысь благословитіс мунысьясӧс, а карса веськӧдлысь кутліс быдӧнлысь ки. Сетісны кос паёкъяс, отсалісны ас вылӧ уджалысьяс. По удовольствию смотрим. Колбаса, сыр, хлеб, сдобная булочка, фрукты, печенье, банка паштета, ложка. Как без ложки? Да, шоколад. Так, ещё фрукты. Круассан. Влажные салфетки, обычные салфетки и бутылка воды. Гуманитарнӧй отсӧг чукӧртанінъяс восьтӧны кар пасьтала. Быдӧн вермасны вайны сэтчӧ став колана эмбур. Очень много добровольцев. Открывают самостоятельно пункты сбора также волонтерские объединения. На базе детского центра искусств в 20-й школе был открыт пункт сбора. В Центре развития добровольчества в Доме молодежи также открыт пункт сбора. Собираем мы в основном, получается, средства личной гигиены, то есть это влажные салфетки, полотенца, потому что нет возможности там мыться ребятам. Это не портящиеся продукты, теплые вещи обязательно, потому что они там мерзнут. Также дезодоранты, крема для ног обязательно, потому что они мучаются в берцах. Отсыштны боечьяслы вермас быд окотитысь. Ухтаса ДОСААФ-ын аскиа 15 призывник заводитісны дон босьттӧг велӧдчыны Ц категория водитель вылӧ. Том йӧз куим тӧлысь чӧж кутасны босьтны тӧдӧмлунъяс да 2023-ӧд воын нин служба вылӧ мунасны военнӧй техникалӧн дась водительясӧн. Висьталас Алёна Терентьева. Пӧсь инъясӧ огӧ ыстӧй, медводз эскӧдӧ С категорияса аскиа шоперъясӧс Ухтаса военком. Традиция серти сылӧн ышӧдана кывъястӧг оз заводитны ни ӧти велӧдан курс. Просто оборонзаказ для подготовки водителей. Призывники никуда на военные действия не привлекаются. Тайӧ шоперъясӧс дасьтан военнӧй заказ. Призывникъясӧс воюйтанінъясӧ огӧ мӧдӧдӧй. Тылын сідзжӧ колӧны водительяс, медым нуны, вайны материалъяс, техника да мукӧдтор. Та вӧсна юала, ті дасьӧсь велӧдчыны? Ылӧгбана юӧръяс понда полӧмысла партаяс сайын ӧні кык пӧв етшаджык зон. Но коді локтіс, стӧча тӧдӧ ассьыс могсӧ да дась зіля велӧдны шӧр программасӧ ӧттшӧтш аслас уджкӧд. Ставныс и велӧдчӧны, и уджалӧны. Пригодится для службы в армии, расширение личного кругозора. Ковмас и армияын служитігӧн, и позьӧ паськӧдны мир вылӧ ассьым видзӧдласъяс. Чайта, верма велӧдчыны и уджавны. Велӧдысьяс отсаласны, лэдзасны пара вылысь, ковмас кӧ. Велӧдысьяс да удж сетысьяс кывзӧны курсъяс вылын велӧдчысьясӧс. Занятиеяс мунӧны рытнас, 4 часӧн нёльысь вежоннас. Тайӧ карын олысьяслы. Регыд велӧдчыны да босьтны военнӧй учётнӧй специальность локтасны мукӧд районъясысь. Они заезжают на весь период обучения, это где-то порядка 3 месяцев. Найӧ локтӧны велӧдчан кад кежлӧ, куим тӧлысь кежлӧ олӧны миян общежитиеын, вердӧны пӧсь вӧлӧгаӧн ӧтчыдысь луннас. Куим тӧлысьӧн велӧдчысьяс кывзасны теория да, мый медшӧрыс, специалистъяс нуӧдасны налы практика. Шуам, Иван Трубачёв, сылӧн 40 вося стаж да весиг боевӧй опыт. Бронетранспортёрӧн веськӧдліс и тягачӧн. Сійӧ велӧдіс Ухтаса ДОСААФ-ын уна зонмӧс. Молодёжь, вот, которая по военкомату идёт, если у них уже есть категория Б. Том йӧз, кодъяс локтӧны военкомат пыр, налӧн эм нин Б категория. Мортыс кӧ мунас служитны армияӧ, сылӧн лоас кык категория и лоас унджык позянлун служитігас. Государстволы обороннӧй могъяс вылӧ кадръяс дасьтӧмыс — Ухтаса ДОСААФ автошколалӧн шӧр торъялӧмыс. Декабрын пасъяс 55 вося юбилей. Тайӧ каднас дасьтісны оборона министерстволы да народнӧй овмӧслы 40 сюрс специалистӧс. Странаын быд сикас политика дырйи тайӧ зэв колана. Профессиональнӧй водитель, коді дась пуксьыны боевӧй техникалӧн руль сайӧ, колӧ быдлаын. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. 30 во тырӧ Полярнӧй кытш да Ылі Войвыв каръяс котырлы. 28 во сыӧн веськӧдліс Игорь Шпектор. Сылӧн чужан луныс тшӧтш талун. Ассоциациялӧн медводдза президентлы тырис эськӧ 84 арӧс. Воссьывліс котырыс 92-ӧд воын, кор киссис Союз. И сэки ставӧн йитчисны, медым венны сьӧкыдлунъяс. На новом для себя посту президента ассоциации Игорь Шпектор энергично включился в работу, защищая интересы северян на высшем государственном уровне вместе с коллегами из других северных городов. У меня очень хорошие, близкие, дружеские отношения. Человек, который абсолютно неравнодушен к проблемам тех людей, которые его окружают. Если у кого-то какая-то беда, он всегда рядом, он всегда откликнется. Очень открытый человек. Начиная с первого дня, Союз принимал активное участие прежде всего в законотворческой работе. Выработанные участниками ассоциации предложения были включены и в налоговое, и трудовое, и пенсионное законодательство. Буретш тайӧ котырыс вӧчис уна войвывса олысьяс оланпас серти. Госдумаса комитет да Федерация Сӧветкӧд уджаліс субсидияяс содтӧм вылын. А 95-ӧд вося октябрын воссис войвывса олысьяслы дзоньвидзалун доръян сӧвет. Сэтчӧ пырисны туялысь, медикъяс да мукӧд юкӧнын уджалысьяс. Ассоциация зільӧ и талун. Воркутаын восьтісны Игорь Шпекторлы сиӧм мемориальнӧй пӧв. Ладмӧдісны буретш сійӧс стрӧйбаӧс, кӧні сійӧ овлӧма. Казьтыштны Игорь Леонидовичӧс чукӧртчылісны власть петкӧдлысьяс, депутат, уджъёртъясыс да прӧстӧ карса олысьяс. Ставӧн, кодъяс бура тӧдӧны нималысь мортӧс. Ӧтлаын уджавлісны да кыпӧдлісны войвыв кар. Любимые слова у него были: «А что ты сделал для Воркуты?» Я говорю: «Слушайте, я работаю». Он говорит: «И я работаю». Я говорю: «А что надо-то делать?» Он говорит: «Надо больше работать». Вот. И с этого времени, знаете, вот он же мог зайти действительно неожиданно, в любое время. Когда тебе звонили в 4 утра, и начальник штаба гражданской обороны говорил: «Пора вставать». Я говорю: «Война?» Он говорит: «Нет, к Игорю Леонидовичу». Талун этша коді тӧдӧ, мый Игорь Шпектор вӧлӧма нималысь артист Марк Бернеслӧн племянникӧн. Но сійӧ абу мунӧма дядьыслӧн кок туйӧд. 1969-ӧд воын Игорь Леонидович Харьковысь локтӧма Воркутаӧ. Медводз уджалӧма инженерӧн тепловодоканалын. Быдмӧма веськӧдлысьӧдз. Буретш Шпектор мӧвпыштӧма шахтаысь васӧ весалан уджтас. Веськӧдлӧма войвыв кытш сайын дзик ӧти плотина кыптан уджӧн, юрнуӧдіс зэв уна уджтасӧн. Сійӧс сизимысь бӧрйывлісны кар да районса сӧветъясын депутатӧн. Вӧліс Верховнӧй Сӧвет да республикаса Канму сӧветса куим созывын йӧзӧн бӧрйӧмаӧн. Буретш сы дырйи Воркутаын кутісны нуӧдны войвыв кытшса ворсӧмъяс спартакиада. Знаковый человек, который возглавлял не только городские организации, но и организации федерального масштаба. Это Союз городов Заполярья, это Общественная палата. И его уровень как человека, как руководителя, его харизматичность, она давала много преимуществ Воркуте в ее современном становлении. К нему прислушивались в том числе руководители государства, руководители министерств, правительства. 2009-ӧд восянь Игорь Шпектор зілис Россияса Общественнӧй палатаын, веськӧдліс ЖКХ, стрӧитчӧм да туй комиссияын. Но кык во сайын муніс олӧмысь. Таво республикаса спортсменъяс шедӧдісны международнӧй тшупӧда 11 медаль. Витсӧыс Россияса ордйысьӧмъясын. Водзмӧстчисны и сиктса томлов, но талун абу быд муниципалитетлӧн позянлун сӧвмӧдны спорт. Оз тырмыны спорткомплексъяс, эмбур, тренеръяс. Та йылысь сёрнитісны республикаса Канму сӧветса депутатъяс да спорт министерствоын зільысьяс. Наталья Муравьёвалы кыв. Талун сиктса олысьяслӧн сӧмын коймӧд пайыс ёртасьӧ спорткӧд. Абу быд муниципалитетын эм позянлун лысьӧм песыштны. Та вӧсна эм торъя уджтас, мый серти сӧвмӧдӧны сиктса спорт. Кызвын сьӧмсӧ торйӧдӧны «Демография» нацпроект серти. В 20-м году в селе Выльгорте. 20-ӧд воын Выльгортын 21-ӧдын Кӧрткерӧсын кыпӧдісны ГТО сдайтан площадкаяс. 22-ӧдын эштӧдісны кык спортплощадка: Абъячойын да Сосногорскса Усвавомын. Абъячойын нӧшта босьтчисны кыпӧдны универсальнӧй комплекс, помавны кӧсйӧны 23-ӧд воӧ. Йӧзкостса бюджет подулын кык воын республикаын збыльмӧдісны 60 уджтас, тавосянь сьӧмӧн могмӧдӧны выль ног. Мы в прошлом году депутатами Госсовета. Колян во ми вынсьӧдім выль оланпас, мый серти сьӧмсӧ торйӧдӧны депутатъяслысь наказсӧ збыльмӧдӧм вылӧ. Шуам, Удора районса Важгортын кыпӧдасны спортплощадка, Княжпогост районын дзоньталасны спортзаллысь вевтсӧ. Спортсӧ медбура сӧвмӧдӧны Емдін районын, торйӧн нин Микунь да Зӧвсьӧртын. Сиктса войтыр котралӧны лызьӧн, ворсӧны волейболысь, футболысь, пызанвывса теннисысь, но тайӧ этша. Да, сейчас есть малые проекты, народный бюджет. Эм ичӧт проектъяс, йӧзкостса бюджет, но та вылӧ видзӧдтӧг уна юрсиктын весиг спортзалъясыс абуӧсь. Айкатылаын верстьӧяс рытнас ветлӧдлӧны школаӧ, а том йӧз ӧд радейтӧны буретш ворсан спорт. Районын котыртӧма общественнӧй овмӧс. Сійӧ лӧсьӧдӧ грантъяс. Таво, шуам, шедӧдӧмаӧсь Емдін сиктлы 750 сюрс шайт, медым могмӧдны колана эмбурӧн тренажёрнӧй залсӧ. Но грант вылӧ конкурслӧн эм торъя корӧм. Сы серти быть колӧ содтыны ассьыд сьӧм. Та вӧсна унаӧн оз вермыны пырӧдчыны сэтчӧ, ӧд ичӧт бюджетад лишалан шайтыд абу. Районлы быть ковмӧ торйӧдны сьӧмсӧ смета уджтас дасьтӧм вылӧ, а кыпӧдны стрӧйбасӧ нинӧм вылӧ нин. Кӧрткерӧс районын лыжнӧй базалӧн проектыс мӧдӧд во нин оз вермы веськавны инвестиционнӧй программаӧ, а медым сытӧг лэптыны базасӧ, сьӧмсӧ эз вермыны аддзыны ни муниципалитет, ни спорт ведомство. Я думаю, муниципалитеты не понаслышке меня поддержат. Муниципалитетъяс висьталасны, кутшӧм сьӧкыд босьтны экспертизасӧ, мыйта сьӧм сы вылӧ колӧ. Пыдди пуктана депутатъяс колӧ отсӧг, медым Одыбын да Сыктывкарын эштӧдны лыжнӧй базаяссӧ, либӧ во мысти миянлы ковмас бара вӧчны экспертиза. Сідзжӧ оз тырмыны спортын уджалысьяс. Нёль районын колӧны 12 тренер, педагог да адаптивнӧй спортын специалистъяс. Та вӧсна профильнӧй ведомство водзын сулалӧ мог: зільысьясӧс дасьтӧм, сиктъясын спортклубъяс восьтӧм, ордйысьӧмъяс вылӧ ветлан транспорт да эмбур ньӧбӧм. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Микуньын помланьӧ мунӧ спортивнӧй зал стрӧитӧм. Тайӧ тылысьӧ подрядчик заводитас вӧчны пытшкӧс уджъяс, а декабрын нин зільӧм сигӧртасны. И комплекс восьтас ӧдзӧсъяс. Трибунаяса зал ыждаыс 100 квадрата метра. Микуньса спортсменъяслы тайӧ дыр виччысяна лоӧмтор. Тайӧ ыджыд комплекс стрӧитӧмлӧн мӧд тшупӧд. 2017-ӧд воын восьтісны бассейн. Залит фундамент. Дасьтім подув, 80 прӧчентыс кӧртысь, нӧшта сэндвич панельясысь. 10 лун мысти кутам вевт тупкыны. Талун стрӧитчӧм дӧзьӧритӧ районса администрация да регионса спорт министерство. Ӧні ставыс мунӧ колана ног. Тырмӧны йӧз да техника, эм и материал. Нету импортных материалов, и все материалы были закуплены ещё в начале лета. Суйӧр сайса материал абу, ставсӧ ньӧбӧма гожӧм заводитчигӧн. Найӧ спортплощадкаынӧсь, колис сувтӧдны. Стрӧитчӧмлӧн доныс 106 миллион шайт. Унджык шайтыс федеральнӧй бюджетысь. Объектсӧ кыпӧдӧны «Демография» национальнӧй уджтас серти. Тренеръяс дасьӧсь нин петны удж вылӧ. Наконец-то в городе у нас появляется хотя бы один нормальный, хороший универсальный спортивный зал. Зэв нимкодь, мый карын лоас бур спорткомплекс. Зӧвсьӧртын татшӧмыс куим, а Микуньын ни ӧти эз вӧв. И пыр миян спортсменъяс вермасны песны вын тайӧ залын. И стрӧитӧны зіля. Талун Комиын кыпӧдӧны куим ыджыд спортобъект. Микунь кындзи подрядчикъяс уджалӧны Ухта да Абъячойын. Ӧтувъя сьӧмыс матӧ миллиард джын шайт. Важ мудӧгысь веськыда экспозиция вылӧ уна нэмся эмбурлӧн олӧм йылысь висьталӧ реставрациялӧн искусство выставка. Матӧ 100 удж петкӧдлӧны республикаса национальнӧй музей, канму Эрмитаж да Грабарь нима ставроссияса серпаса шӧринын специалистъяслысь зільӧм. Елена Кононова паськыдджыка. Национальнӧй музей петкӧдлӧ кулиса сайысь удж. Тадзи пырджык шуӧны театръяс йылысь. Тані и збыльысь эм мый петкӧдлыны, но кыдзи овлӧ, музейӧ локтысьяс пырджык аддзӧны мича экспонатъяс нин. Но таӧдз найӧ мунӧны кузь туй. Со тайӧ гудӧксӧ, шуам, вӧчӧмаӧсь Керчомъяын 60 во сайын. Когда предмет этот попал в музей, Кор сійӧ миян дорӧ веськаліс, сійӧ вӧлі сэтшӧмӧн, быттьӧ сійӧн зэв ёна ворслӧмаӧсь. Шӧрсӧ косялӧмаӧсь, клёпкаяссӧ жуглӧмаӧсь, пытшкыс пасьмулӧма, некутшӧм шы эз нин кыв. Ковмис ыджыд удж вӧчны, медым ловзьӧдны. Весалӧмаӧсь бусысь, няйтысь, мыйкӧ дзоньталӧмаӧсь. Реставраторъяс уджалӧны быд сикас материалӧн, бӧрйӧны торъя техника. Медшӧрыс не вывтіасьны, ӧд верман лёкджыка на вӧчны, медым эз артмы дзик выльтор. Быд реставраторлы колӧ лоны историкӧн. Буретш на отсӧгӧн ми вермам аддзывны Коми областьса медводдза школалысь фотография. Талун выставка вылын 100 сайӧ экспонат. Но ёна унджык эмбур тайӧ жыръясын, позьӧ шуны, мӧдысь чужисны. Тані реставрация удж кутісны вӧчны колян нэмся 70-ӧд воясӧ нин. Сэки музей топыда кутіс ёртасьны Ленинградса этнография музейкӧд. Предметы этнографии, народного быта, народной культуры. Важ йӧзлӧн олӧмысь эмбурӧн 70-ӧд — 80-ӧд воясӧ дугдісны вӧдитчыны. Миян мог вӧлі чукӧртны унджык эмбур да видзны. Ми найӧс чукӧртім быдлаын, сиктъясын, корсьысьӧм мудӧгъясын, конюшняясын да сідз водзӧ. Талун музейын уджалӧны ӧтпырйӧ некымын реставратор. Ставныс профессионалъяс. Виччысьӧны тані и том специалистъясӧс. Профессияыс зэв гежӧд. Татчӧ волысь йӧз тшӧтш вермӧны видлыны тайӧ уджсӧ. Выставка вылын котыртісны реставраторлысь мастерскӧй. Сэні кутасны нуӧдны мастер-классъяс. Елена Понанова, Ксения Лосева, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ӧтуввезйын выль кодзувъяс. Койыкӧртын неылын туйсянь войнас котыртӧны куим кызыни кошпи. Найӧс гижӧма видео вылӧ ӧти водитель. Казьтыштам, сентябрь помын Усогорск да Удораын олысьяс тшӧтш аддзылӧмаӧсь ошлысь кок туйяс. Республикаса вӧр-ва министерство ӧлӧдӧ: верса пемӧс кӧ аддзанныд, оз ков пышйыны, оз ков сылы син улас петкӧдчыны. И колӧ звӧнитны экстреннӧй службалӧн 112 номер вылӧ. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркута да Интаын зэрыштас да 6 градус шоныд. Усинскын неуна зэрас да шондӧдлас 7 градусӧдз. Вуктыл да Чилимдінын зэрласяс да 7 градус шоныд. Печораын зэрыштас да 8 градус шоныд. Ухта да Мылдінын неуна зэрас да 8 градус шоныд. Косланын зэрласяс да 9 шоныд. Кулӧмдінын кадӧн-кадӧн зэрас, термометръяс вылын 9 градус шоныд. Абъячой да Сыктывкарын неуна зэрас, градусникъяс вылын лоӧ 10 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.